Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун. Бюгюннгю бериуюбюзню гитче сабийчиклеге атайбыз. Бек излей эк, бек разы боллукъ эк, бу бериуге тынгыларыкъ, ангыларыкъ сабийле кёп болса. Бериуню радиону фондундан алып беребиз. Ал жыллада сабийле къалай сёлешгендиле ана тилде, бусагъатда къалай сёлешелле? Бир ойлашыгъыз. Бериуде сёлешген сабийле ана тиллерин ажымсыз билгенле, аны ючюн орус тилни билир керекли къалмагъандыла. Тап уллу жетишимлеге да жетгендиле ёсгенлеринде. Тынгылагъыз, сабийле, белгили жазыучубуз Шамалланы Метиха хазырлагъан бериуге. Мен жашайма эски Шегетде, кёк талада. Тёгереги гокка ханслы къалада. Танг атхынчы кийиклеге кетеме, кюн батхынчы къаялада кютеме. Хапарчы Акка дейдиле атыма, сабийлени чакъырама къатыма. Эски таурухла, жангы хапарла айтама. Андан сора уа къалачыгъыма къайтама. Гитче сабийчиклеге «Хапарчы Акканы къапчыгъы» деп аталгъан радио бериуюбюзню башлайбыз. Не эте турасыз, бизни гитче шохчукъларыбыз? Биз сизге деп хазырлагъан радио бериуюбюзню башлайбыз. Хапарчы Акка келип, уллу къапчыгъыны башын теше турады. Ол андан сизге деп жыйгъан таурухларын, хапарларын чыгъаргъынчын, сиз рахатланып олтурчугъуз. Иги эс ийип тынгыларгъа хазыр болугъуз. Эй, тюшден-бутдан ачдым. Асыры къаты къысып къойгъанма да. Бу жол таурухларым бек кёпдюле. Къайсыдан башлайым экен? Мамурашчыкъ не болгъанын барыгъыз да билесиз да, айю балачыкъды. Бир кюн тюклю тончугъу бла бир айю балачыкъ, мени чаким барды деп, чегетде бара тургъанлай, наныкъланы кёргенди. Наныкъланы уа айю бек сюеди. Бир ашайым деп, иги жууукъ барып къараса, жашил ханслада къызыл келекчик бла кийиз бёркчюк да атылып тура. Мамурашчыкъ бёркню башына киед, челекни да алып, наныкъланы жыйып башлайды. Бир заманда къараса, къайдан эсе да сабийле чыкъдыла. Наныкъ жыя тургъан Мамурашчыкъны кёрюп: «Ой, ол тюрлю жашчыкъгъа къарагъыз!» — деп, бирден къычырдыла. «Бу иссиде тонну уа неликге кийгенди? Тез женгил кюйюп къаласа», — деп, иги жууукълашып болушайыкъ деселе, тонну тюймелери жокъ. Сабийле муну къалай тешерге боллукъду деп сейирсиндиле. Мамурашчыкъ а: «Мен жашчыкъ тюлме, Мамурашчыкъма. Бу тон мени къыш жылытады, жай а исси этмейди», — дегенди. Аны эшитгенлеринде сабийле бек сейирсиннгендиле. Бизге ма бу сагъатда тынгылап тургъан жашчыкъла бла къызчыкъла, бу хапарны эшитгенмисиз? Къайсы китапда окъугъансыз? Бу хапарда айтылгъанны бир ишексиз ангыладыгъыз. Сиз аны магъанасына кёре сурат салып, бизге беригизни излейди Хапарчы Акка. Эм иги сурат салгъаннга ёч берликди. Не берлигин билирге сюемисиз? Огъай, аны бу сагъатда айтып къоярыкъ тюйюлме. Къарайма, бир къауум сабийчикле эс ийип, иги тынгылайдыла. Майна анда ол жашчыкъ къатында олтургъан къызчыкъгъа тынчлыкъ бермейди. Кёремисе, бир чачындан тартады, бир чиндейди. Ол кесинден онгсузну къатында жигитчик болур. Аллайланы кёрсем, мен бек ачыуланама. Бир иги таурух тюшген эди эсиме, унутдум да къойдум. Акка, къапчыгъыгъызгъа къарагъыз. Къайда, бир излейим. Акка, мен билдим къайсы таурухну айтырыгъыгъызны. Къайсыны? Алтын гаккичик тапхан чубар тауукъну юсюнден. Огъай, тау артында семирирге кетген текени, тананы, къойну юсюнден таурухну айтырыкъсыз. Ала бары да джыйылып келгендиле, бу тауушлагъа къарачыгъыз. Мени биргеме кёп джаныуар мал джюрюйдю. Алай а кимни юсюнден таурух айтырымы билалмадым. Мен бюгюн тюени юсюнден Индия халкъда айтылгъан бир таурухну айтыргъа излейме. Ол а бек игиди. Индия бек уллу къралды. Тюени уа сабийледен бек аз адам кёрген болур. Тюе балачыкъны аты Шонду. Шон бла аны анасыны юсюнден таурухну айтайым. Бир бек исси кюн анасы бла баласы джолгъа чыкъгъандыла. Къум тюзледе джюрюген алай тынч тюлдю. Къум тюзле, учу-къыйыры кёрюнмейди. Шон бла анасы таукел-таукел атлай барадыла. Шон арыгъанды, анасы да арыгъанды. Алай ала тохтамай барадыла. Шонну анасы почтальонду. Аны сыртында ичинде письмолары бла ауур сумка барды. Гитче тюечик а не айланады? Ол да почтальонмуду? Огъай, аны анасы, балам гитчеликден юренсин, чыныкъсын деп, биргесине айландырады. Огъай, энди бир да атлаяллыкъ тюлме, къарыууму тауусдум, — деди Шон. Ол кезиуде анасы алларында уллу терекни эслейди. Бусагъат терек салкъында солурбуз, суулу кегетледен ашарыкъбыз, сууукъ сууда джуунуп да чыгъарбыз. Бусагъат джетебиз, майна къарачы, — деди анасы. Шон къарады, алай а джукъ эслемеди. Ол алкъын гитчечикди. Къаллай бир бардыла, къайдам. Бир заманда суугъа джетдиле. Аны джагъасында терекле ёсе эдиле. Шон да, анасы да суугъа ийилдиле. Кёп заманны ичип турдула. Тюелени тюрлю кёрюп, къоян, тонгуз, улакъчыкъ сейирсинип къарайдыла. Къалай кёп ичдиле, — деди къоянчыкъ. Ала бизни суубузну саудан ичип къоядыла, — деп къычырды улакъчыкъ да. Ала джарылып къалыргъа боллукъдула, — деди тонгуз да. Суу ичип бошап, анасы почтагъа кетди. Шон а салкъынчыкъда таянды. Ол ючюсю да, тюечик кеси джангыз къалгъанын кёргенлей, бугъунуп тургъан джерлеринден чыгъып, аны къатына келдиле. Сейирди бу джаныуар, сырты да къалай эрши муккурду, — деп хырылдады тонгуз. Улакъчыкъ да туякъчыкъларын джерге ура: Къалай узун тапсыз бутлары барды, туякълары да гырджынлача джассы кибикле. Шон кёлю такъыр болуп ёрге турду. Ол боюнга да бир къарагъыз, — деп къычырды батырыракъ болуп къоянчыкъ. Шон не этерге билмей, аллы айланнган джанына кетерге тебиреди. Алай а кёзлери джыламукъдан толуп, джукъ кёрмей эди. Шон кёкеннге башын сугъуп, джылап башлады. Анасы келгинчинге дери алайда турду. Анасы уа бек джарыкъ эди. Письмоланы заманында тапдыргъаны ючюн махтагъан эдиле. Гитчечигим, нек джылайса? — деди анасы. Мен гитчечик тюлме, мени бутларым да асыры узунладыла, бойнум да асыры узунду, — деп, Шон тарыгъууларын айтып кёп джылады. Теличик, джылама, бир затынга ыйлыкъма. Бизни бутларыбыз басымлы атлайдыла. Аякъларыбызны тюбю алай болмаса, къумда джюрюяллыкъ тюл эдик. Къум тюзледе суу аз болады. Ол себепден биз бир ызгъа иги аслам ичебиз. Сёз ючюн, бу джол мен бир бёчке сууну ичгенме. Мен а, — деп сейирсинди Шон. Сенми? Сен бир-эки челек ичген болурса. Охо, эки челек, — деп къууанып, анасына къарагъанлай, сыртын кёрюп, муккур некбиз, — деп джылап башлады. Неге керекди ол эрши муккур? Ким къалай сюйсе, алай десин анга. Биз а хызен дейбиз. Бир сейирсинме, биз джолоучулабыз да, солугъан заманыбызда ма ол хызенибизге ашны эм татлысын джыя барабыз. Сора джолгъа чыкъсакъ, аны бла кечинебиз. Шон рахатлы болду. Эртденбласында сууну джагъасында айланыргъа кетди. Аланы хыликке этерге кюрешген шохлагъа бир да эс бёлмеди. Кёрмегенча этип, озду къатлары бла. Ала уа не этерикди деп къарайдыла. Шона хурма терекни къатына барып, хызениме бир аш джыяйым деп, узун бойнун узатып, татлы кёгетлени ашап башлады. Улакъчыкъны да, аны нёгерлерини да къабарлары келди. Алай а къайдан джетсинле? «Келигиз, бизге да алып бер деп тилейик», — деди къоянчыкъ. «А, сюймез эди», — деди улакъчыкъ. Сора чабып келип, секирип, хурма алама деп, суугъа тюшюп кетди. «Ме, ме!» — деп къычыра, суугъа кетип башлады. «Оу, оу, болушугъуз, болушугъуз ол харипчикге!» — деп къычырадыла къоянчыкъ бла тонгузчукъ. Кеслерини уа къолларындан джукъ келмейди. Шон суугъа кирди. Суу бойнуна дери джетди. Улакъчыкъ эрлай тюени сыртына ёрледи. Бир кесекден ол эс джыйып: «Ура! Мен джюзюп барама!» — деп къычырды улакъчыкъ. «Тюз айтмайса сен, — деди тонгуз. — Мени суудан алгъан шон тюечикни юсюнде джюзюп келеме дерге керексе», — деди. «Ол бек батырды, чомартды, ариуду», — деп къошду къоянчыкъ да. Улакъчыкъ а джукъ айтмады. Барындан да бек ол айыплы болду. Аккы алайды, иги ашагъанны, ишни сюйгенни, анасына, атасына айтханын этген не заманда да джолу болгъанлай турады. Игит да дейсе, кёп джашагъан, кёпню кёрген, кёп биледи. Сиз бизге бек сейир тауруху айтдыгъыз. Энди келигиз, барыбыз да бир джыргъа тынгылайыкъ. Къоркъакъ, узункъулакъ къоянны юсюнден да джыр. Балаларын къамишледе джашыргъан кимди? Узункъулакъ, ёрекъулакъ, салтыкъулакъ, чубур къуйрукъ, узун мыйыкъ эмда къоркъакъ, уллу кёзлю къоянчыкъды. Сагъатларын быгъылада ашыргъан кимди? Узункъулакъ, ёрекъулакъ, салтыкъулакъ, чубур къуйрукъ, узун мыйыкъ эмда къоркъакъ, уллу кёзлю къоянчыкъды. Бачхалада, къобузда тоймагъан кимди? Узункъулакъ, ёрекъулакъ, салтыкъулакъ, чубур къуйрукъ, узун мыйыкъ эмда къоркъакъ, уллу кёзлю къоянчыкъды. Къачалада урлагъанын къоймагъан кимди? Узункъулакъ, ёрекъулакъ, салтыкъулакъ, чубур къуйрукъ, узун мыйыкъ эмда къоркъакъ, уллу кёзлю къоянчыкъды. Тюлкючюкню къуйругъундан таныгъан кимди? Узункъулакъ, ёрекъулакъ, салтыкъулакъ, чубур къуйрукъ, узун мыйыкъ эмда къоркъакъ, уллу кёзлю къоянчыкъды. Джашчыкъланы, къызчыкъланы шохлары кимди? Узункъулакъ, ёрекъулакъ, салтыкъулакъ, чубур къуйрукъ, узун мыйыкъ эмда къоркъакъ, уллу кёзлю къоянчыкъды. Ай, къалай иги джырчыкъ эди! Бек сюйюп тынгыладым. Ма бу джыйылып тургъан сабийледе уа бир хапар айтырыкъ джокъмуду экен? Болмайла, ма бу къызчыкъны аты Лейлады. Ол кёп затха юйреннгенди. Джаза биледи, окъугъан да этеди. Къалай окъугъанын эшитирге сюе эдим. Къайда, Лейла, бир кёргюзчю, букварьны бир ал. Мен букварьны бек сюеме. Окъургъа сюеме. За семенами пришли, ходили по лесу, они собирали семена. Тихо в лесу, а вот старый дуб. Ай, аферин, аферин. Мен кёп бешле алгъанма. Математикадан, джазгъандан да, чтениядан да кёп бешле алгъанма. Акка, бизни сабийле таурухла да биледиле. Ма Лейла да айтырыкъды бусагъат. Эртте-эртте бир къарт киши джашагъанды. Къарт киши охотагъа кетгенде, тауукъчукъланы кёп ёлтюрюп ашап, сора суу ичерге келгенди. Сора баргъанды кёлге, сора кёлге ичгенде, сууну анасы мыйыкъларындан тутханды. Сора айтады: «Ий мени», — деди. Сора: «А сен меннге 3 джылдан бир затчыкъны иемисе?» «А не затчыкъны?» «Эшикни кесим ишлегенме, терезени кесим ишлегенме, юйню кесим ишлегенме. А вот бир затчыгъынг барды, юйге барсанг, кёрюрсе». Сора: «Ий мени, ол заманда иеме». Сора ийди да. И кетди. Къараса, къатын бир джашчыкъны алып келеди. Сора къатыннга айтады: «Ма бу джашчыкъны 3 джылдан сууну анасына иерге керекди». Бу таурухну андан арысына ким биледи? Джашчыкъны 3 джылдан сууну анасына иедиле. Ол не затлагъа джолугъады? Сабийле, аны юсюнден джазып бизге ийигиз. Алкъын джаза билмегенле уа, уллу эгешчигигизге, къарнашчыгъыгъызгъа айтсагъыз, бир ишексиз тилегигизни толтурлукъдула. Ма бу джашчыкъ а таурухчукъ айтыргъа сюеди бусагъатда. Аны аты Магометди. Къайда, анга да бир тынгылайым. Эртте-эртте Кокойчукъ деп бир джашчыкъ болгъанды да, атасы ёледи да, сора бу онгу къулакъгъа да барады да, атам бармагъан энги къулакъгъа бир барайым дейди да, анга барады. Ол къулакъгъа барса, сора ол джашчыкъ терекге минип алмала ашай тургъанлай, эмеген къатын келеди. Сора ол эмеген къатыны ол терекден ол терекге чынгыда бир алмачыкъ алып бер дейди. Сора ол эмеген къатыны ол терекден ол терекге чынгыда бир алмачыкъ алып бер дейди. Чынгайма дегенлей, эмеген къатынны машогуна тюшеди да кетеди. Сора эмеген къатын алып барады да, чоюннга салады да, отунла алыргъа кетеди. Аны сууу исси болгъунчу дери кеси чыгъады да, аны къызларын отха салады да, кеси бачхычны алады да, чардакъгъа минеди да, белеп алады да къояды бачхычны. Сора эмеген къатын келеди. Къызларын отдан алады, чачларын кёреди да, джылайды. «Кокойчукъ, къалай мингенсе?» — дейди. «Темирчини къыздырып, сабаныма салып, секирип миндим», — дейди. Сора эмеген къатын алай этеме дегенлей, табанына киреди да темир теш, ёледи да къалады. Кокойчукъ да къууанып, алмалагъа бош болады да къалады. Быллай сабийлени айтханларына тынгылап турургъа мен бек сюеме. Тохта, сагъатха къараргъа унутдум да къойдум. Энди кетерге заманым джетди. Сау къалыгъыз, бизни гитче шокъчукъларыбыз. Бусагъатда паппаханчыкъла джырлайла. Анам этген гырджынны татыуу, тау киликлери, батыр эрлени, туугъан оджагъыбызны джылыуу, джарыкъ Къыйын кюн таяннган таягъыбыз, къууанч кюн жубатхан сыйырнабыз. Сен болмасанг, биз да сюзсюз, тилсиз. Сен болсанг, сюл болур бушуубуз. О, ана тилим, сабийлик тилим, о, ана тилим, кертилик тилим. Не байлыкъ да ана тилим сенде, сыйлы жерибизни жюрегисе, кёгетли ийисли сёзлерингде халкълай турурбуз, сен турсанг эсенг. О, ана тилим, сабийлик тилим, о, ана тилим, кертилик тилим. О, ана тилим, сабийлик тилим, о, ана тилим, кертилик тилим. Таулагъа таянып, тау элим жукълайды. Къалкъыйдыла кече, кюндюзгю тауушла жукъугъа бой бермей, баласын сакълайды. Тынгысыз тиширыу билгени алгъышла, жукъугъа бой бермей, баласын сакълайды. Тынгысыз тиширыу билгени алгъышла. Ананы жюреги жулдузча жанады, сюймеклик жарыгъы жолоучугъа бийлик. Ана тюрт дуниягъа сагъышын жаяды. Жашаугъа рахатлыкъ деп урады жюрек. Тюшлеге бёленип, жамагъат жукълайды. Юсюнде жууургъан жулдузла сырылгъан, ана уа жукъламай, алгъышла къатлайды. Тау элин, тау жерин балахдан сакълагъан, ана уа жукъламай, алгъышла къатлайды. Тау элин, тау жерин балахдан сакълагъан, тау элин, тау жерин балахдан сакълагъан. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз.